İmkânlarımız bar. Birinciden, men bellesem, asıl da bir dene de sebep yoq bu ayvanlarğa işanmağa, olarnıñ aytqanına ya da körsetkenine, ya da daa bir şeylerine. Müşkül vaziyet pek ağır Qırımda, bilemiz, bağlarımıznı tutamız, yardım etmeye, doğrusını aytqanda, tırışamız ayırı böyle bir, iç olmağanda ilâcları yollamağa Qırımğa. Amma onda bir zor, zorluq tarafları bar, keçmesine, keçirmesine bu ilâclarnı. Ebet, muracaatnen çıqamız halqara teşkilâtlarına, amma olarnıñ şimdi ya böyle Rossiya basqıları çoq yolları yoqtır, doğrusını aytqanda. Qıdıramız, qıdıramız. Ukraina tarafından bu da dan körmeyik öyle yollarnı, mına doğrusını söylegende, aytqanıñdan da biz bunı yaptıq, onı ayttıq, öyle yaptıq, yapmağa tırışamız demeye mülkün, amma bugünge alğanda çalışmalarımız kerek kerek, faydalı, produktivnıy degende daa körünmey. Mına, halqara teşkilâtlarnıñ Rusiyege tesiri çoq degil, dep ayttıñız da, şu sıradan men şunı biraz laf etmege ister edim. Şimdi Ukraina, işte, ükümeti, Ukraina prezidenti böyle Qırım deokkupatsiyası boyunca platforma tizilüvi teşebbüsinde bulundı ve bu yöñelişte işte Tış işleri nazirliginiñ temsilcileri bazı bir işlerni alıp baralar, çeşit memleketlerniñ temsilcileri ve ilâhre olarnen körüşip platformağa davet eteler. Mına siz bu teşebbüske nasıl baqasıñız? İşte halqara, bugün halqara teşkilâtlar, halqara basqıntı Rusiyege tesir etmegen olsa, bunıñ, bu faaliyetniñ semereligini körecekmizmi? Doğrusını aytqanda, mümkün degil aytma, mına bugün bu yañı akimiyet başladı bu çalışmalarnı demeye doğru olmaz. Bu çalışmalar aslı on dörtünci seneden Meclisniñ arqasınen, Mustafa ağanıñ arqasınen başlanğan edi bu. Krımskiy platforma demek nedir o? Bu devletler hası ki işğalcilerge qarşı sanktsiyalar kiriste ve bu Rossiyağa qarşı ve doğru saymağanların Rossiyanıñ yapqanlarını çoqtan yapıla. Amma ne de olsa bu sefer devletin adından başlandı bu initsiativa. Bu doğru şeyler, amma meni şübelegen bir mesele bar, bizim yerimiz qaydadır? Öyle bir olıp keçe, bu platformanıñ tüzülmesi biznen suhbet alıp varmağa azırlığını körsettiler soñki körüşüvde, bu Tış nazirlik işleri başlığı. Kulebanen körüşken ediñiz. Kulebanen, e. Amma Alâdan çoq belli degildir, bu printsip olaraq bizim yerimiz qaydadır. Men aytqanım, işte, Qırımtatar Meclisiniñ, Milliy Meclisiniñ yeri. Men bellesem, biz öz tekliflerimizni ebette verecemiz. Eñ, eñ esas, men bellesem, bu, anda deyler, bir qaç yöneşleri olacaq bu platformanıñ, işte er er bosamağasında Meclisniñ temsilcileri ve Meclisniñ liderleri iştirak etmege borclular, reisi olsun, Mustafa ağa olsun, Meclisniñ adından delege yapılğan insanlar çalışmağa borclu, misal, ekspertnıy gruppa deyler, soñki ekspertnıy gruppanı men tikaran İşte, baqtım, qırqten, qırqten ziyade insanlar anda iştirak ettiler, bu ekspertnıy gruppağa, amma, aman, naz aytayım, bir çoqusı maña köründi bir deklaratsiya kibik alıp varğanlarını özlerini. Amma ne de olsa, ebette, böyle initsiativalarğa biz de kirişecemiz, qoşulacamız ve kirişecemiz bu initsiativalarğa. Mence, Milliy Meclis Bu zaten Qırım'ın mında özüniñ meselesi. Mence, Milliy Meclis zaten mında özüniñ pozitsiyasını çoq güzel belgiledi. Yani, qırımtatarlarsız Qırım meselesi muzakere etilmey degen böyle bir pozitsiyada şimdi siz turasız. Biz turamız böyle pozitsiyada. Eñ başından bizim pozitsiyamız böyle edi, prezidentke aytılğan edi soñki körüşüvde. Bizim körüşüvlerimiz ve suhbetlerimiz sıq-sıq olsun dep. Ve Qırımnen bağlı şeyler Milliy Meclisten bağılmayıp baqılmasın dep işte. Bu sözlerniñ oyunı, oyunı oldı. Ale daa bunı körmeyik. Kuleba initsiativanen çıqtı, pek yahşı, amma Kulebanıñ alıp barğan işi o bir basamaqtır. Belli ki, eñ esas, eñ kerekli basamaqlar olacaq OPD ya da prezidentnen bağlı basamaqlarda. İşte anda bizden, men misal, daa bizim çalışmalarımıznıñ nas rakurste olacaq, nas printsipte olacaq, bizim rolümiz, men aytqanım Meclisniñ rolü ne şekilde olacaq, şimdi daa belli degil. Mına bu platformadan ğayrı, böyle siz Ukraina Yuqarı Şurasında fraktsiyalar ara da bir Qırım boyunca platformanı teşkil etesiz, menim bilgenime köre, ve bu aqta bizim studiyamızda siziñ meslekdeşiñiz, semerdeşimiz Rustem bey Umerov de bildirgen edi. Mına bunıñ aqqında bir qaç suallerim bar menim şimdi sizge de, çünki siz bu yöñelişte de faaliyette bulunasıñız. Endi ne qadar millet vekilleri toplaştı ve bu fraktsiyalar ara birleşimde iştirak etmege azır ve onıñ funktsiyaları neden ibaret olacaq? Yani bu platformadan ayrı bir iş alıp baracaqmı, yani ya da bağlı bu eki böyle bir platforma? Bu initsiativa demem mümkün degil, bu bir çalışmalar alıp başladıq, Rustem sağ olsun, o çoq men diñledim onıñ intervyüsın sennen beraber, çoq suallerge cevabı berdi, amma esasın men körem bu parlamentniñ yeri belli olmağa borçlu. Ve mına şimdi Rustem Türkiyeden qayttı ve bayağı işler endi alıp bardı anda, bunıñ meselesiniñ etrafında da. Ve aytqanım kibi, eñ başından onı aslı da Rustem Mustafağanen daa on dörtünci sene başlağan edi, bu işğalciler endi özü ayvan ayaqlarınen Qırımğa basqanda. O zamanda biz Meclis olaraq ve reisinen beraber mecbur edik Qırımdaki vaziyetnen oğraşmağa ve o zaman çoq yardımcı oldılar olar bizge, açıq aytmağa söylemege kerek, biz haberimiz nasıl çaremiz yoq edi añlaşmalar çeşit devletlernen alıp barmağa, bu şubatnıñ soñunda, martnıñ soñunda aqlıñızda olsa da, ya da daa bir qaç ay bu işğalciler kirgende. Ve olar bayağı işler alıp barğan edi ve Rustemnen, Mustafağanen biz bağ tutardıq, büyük-büyük körüşüvler bar edi ve soñ biz yavaş-yavaş añlamağa başladıq Ve malümat alğan soñ, nas dünya bu işleri liderleri, dünyanıñ liderleri baqa, nas Türkiye baqa ya da diger platformalar olsun. İşte, bu işlerin şimdi devam etmesine ve bizim belkim de mında mesele turmay, isteyler, istemeyler bu yañı akimiyet. Biz bu işlerge baqmayıp, özü davranacaq yollarımıznı körsetecemiz er keske ve bağlarımız aslı da çeşit devlet liderlerinen ve strukturalarınen bizim bağlarımız da bar. Parlamentniñ bu alıp baracaq, alıp barğan işlerin bizim dostumız Rustem, onıñ opıtı pek büyük bu meselelerde. Men bellesem, Onda şın yaqın arada bir kontseptsiya qurıp ve onıñ etrafında çalışacamız. Aslı da böyle alğanda parlamentte bizim çalışmalarımız bir çoq produktiv oldı soñki bu başından başlap. Bir qaç rezolütsiyalar, postanovleniyalar qabul ettik ve parlamentniñ çoqluq fraktsiyaları Bu er zaman bizim initsiativalarımıza qol tutardılar. Bu Qırım boyunca teşebbüslerge qol tuta. E, men de bir kere daa bir qaç ay evel Razumkovnıñ yanına varğan edim ve dedim, öyle olmaz. Hur işanmaq bu. Prezidentniñ ofisine ya da özü prezidentke bu qırımtatarlarnıñ Qırımnen bağlı meselelerin quruvlarğa olarğa taşlamaq. Aqlıñızda olsa, soñki sefer Normandskiy format keçkende biz çoqmız şübelengen edik ritorikanen ve messencerlernen andan kelgen soñ. İşte ondan soñ laf etken edim ve de ayttım, sen parlamentniñ reisi olaraq ve asıl da bizim devletimiz parlamentsko-prezidentskiy respublikadır. Onıñ içün biz de bir initsiativanı başlaq da ve sen arqañnen reis olaraq bu halqara meydanlarğa çıqıp da ve bizim pozitsiyamızın, devlet, devletin pozitsiyanı körsetip ve yardımcı olma demek. Ahtem ağa, mına praktik olaraq, praktik olaraq bu faaliyetlerniñ neticelerini nasıl köresiñiz? Mına Rusiyege tesirini ve Qırımnıñ qaytarıluvı yönelişinde mına bir instrument olaraq angi bir neticelerge beklentileriñiz bar? Nu, baqıñ, bu qabul etilgen rezolütsiyalar, mına soñki rezolütsiya OON komitetinde qabul etildi. Bu işler çoq raatsızlay ve nervalata bu bizim duşmanımıznı da, Rossiyanı. Ve bilemiz, epimiz söyleyik, bu Rossiyanıñ çoq parası bar, çoq çaresi bar, çeşit devletlerde, Almaniya olsun, Fransiya olsun, İtaliya olsun ya da diger devletlerde böyle bir vliyaniye yapmaq da ve bazı bir deputatlarnı öz tarafına tartmaq. İşte, biz de, men bellesem, deputatlar olaraq parlament bu toplantı olaraq anda kirişsek yahşı olur ve özü pozitsiyamıznı çeşit devletlerniñ parlamentariyalarına körüşip, añlatıp ve beraberlikte basqı yapma Rossiya, bu da bir büyük bir yol olacaq, qısmet olsa. Ümüt etemiz, mına bunen beraberlikte qırımtatarlarnen ükümetniñ dialogı aqqında da biraz laf etmege ister edim, çünki mına siz diñlegen olsañız bizim yayınımıznı, aytqanıñızğa köre, Rustem bey Umerovnen de bu meseleni köterdik, işte Zelenskiynen körüşüvler ve ilâhre olmağanı ve beklentilerniñ, yani onıñ aytqanına köre, belki yaqın vaqıtta böyle bir körüşüv olacaq. Mına siziñ malümatlarıñız neden ibaret olmasa, demek bizim nevbetteki areketlerimiz neden ibaret olacaq? Nasıl şekilde bizni meraqlandırğan, halqımıznı meraqlandırğan, endi 6 yıl devamında beklegen meselelerimizni çezecekmiz? Bir de bir plan B şimdi işlep çıqarılamı? Men bellesem, bu bir endi bir adet oldı, plan B, plan V, plan C. Bizim bir planımız bar. Birinciden, biz elbette devletke, devletin başlıqlarınen körüşip, laf etip, bu Qırım meselesi olsun ya da Ukrainanı, asıl da Qırımın Ukrainadan ayrı baqma mümkün, mümkün degil ve vaziyet mında da böyle qolay degil, bu siyasiy durumnıñ. Amma biz er zaman aytırdıq, biz azırmız, bizden yahşı bilgen Qırımın yoq ve Qırımın qaytaracaq aslı da bazası bu qırımtatarlar olacaq. Onıñ içün biz azırmız işbirlik alıp barmağa ve bizim tekliflerimiz ya da bizim bu meselede körgen, añlağan işte yollarını biz azırmız sizlernen baqmağa. Amma öyle bir tüşünmesinler, eger de bir insan prezident olsun, istemese baqma bu añlaşma ya da baqma, o doğrusını aytqanda onıñ probleması olacaq, bizim degil. Ne içün degende, men çoq yürem Ukraina boyunca ve mındaki cemaat qırımtatarların, qırımtatarlarğa çoq ürmeti bar ve Qırımıñ qaytarmasına pek ciddiy baqaylar ve azırlar endi soñki yılları Qırım içün öyle küreş alıp barma, misal, bu Donbass regionında alıp barğan, alıp bar, olar nasıl alıp baralar. Yani arbiy areketler. Ebet, ebet. Onıñ içün meni böyle bir, men misal, asıl da nedir ya şu uverennıy demek? Eminim. Eminim. Men eminim ki, Biz bir olarğa baqmay, esaslanacamız özümizniñ küreşimize bu sağlam bölügine, Ukrainanıñ sağlam bölügine, siyasetlerine, cemaatına. Onıñ içün körüşüv biz bekleyik akimiyetten, prezidentten. Amma quru işte oturıp da beklemeye, bizim çağıracaqlarmı, biznen laf eteceklermi, bizde pozitsiya başqa. Şunı Biz öz zaten sorayım, işlerimizni mına alıp plan B baracaqmız. degende, plan B degende men zaten bunı sorayım, çünki plan A bizim qanun leyhalarımıznıñ prezidentniñ kirsetmesi ile bağlı edi. Mına körüşüv olmasa, bu meseleler muzakere etilmese, bu qanun leyhaları işte onıñ masasında yatmağa, anda bulunmağa devam ete, vaqıt kete. Monobolşinstvoda da bazı bir depremler ola, siz menden daa yahşı bilesiz, çeşit türlü gruppalarğa bölüneler, işte tesir gruppaları peyda ola, olar da bölüneler öz ara ve bizim qanun leyhalarımıznıñ qabul etilmesi ihtimalı, ne yazıq ki, yavaş-yavaş tüşe, degilmi? Şimdi öyle bir zaman, biz, menim fikrim, men özü fikrim aytacağım, mecburiy olacağımız, beklemeyip, vaqtın, saatın özümizniñ düşüncemize baqıp, bir çıqarmağa bu zakonoproyektlerni. Keçmesi, keçmesi şans çoq. Ebet, bu Anayasağına deñişmeler degil, amma bu eki zakonoproyekt, bu tamırlı halqlarnen ve status, qırımtatar milletiniñ statusınen bağlı, anda büyük çoqluq kerek. Ve onı toplamağa böyle bugün körüne imkân bar. Amma eger de bu monobilşist buna kerek derecede qoşulmasa, Bizim aqqımız var saymağa bu prezidentniñ pozitsiyası dep. Biz ne içün degende, mına parlamentte biz köremiz, eger prezidentten çıqsa, olar olar qolları knopkaları basaylar. E, çoqluğı. Ve aramızda da bir añlaşmamaq, añlaşmalı, aramız añlaşmalı olmaq içün bunı yapmaq kerek. Şimdi yañı on sekizinci mayısnı beklep de, bu körüşüv, formal körüşüv, endi zamanlar da değişe, biz köremiz. Şimdi çoqusı bekledi ne olacaq Amerikada dep, endi biz de bilemiz ne olacaq. Amerikanıñ pozitsiyası quvetleneşecek Qırımğa baqqanda, Yani siz Rossiya baq. böyle tüşünesiz, Bayden kelgen soñ daa çoq destek Ya olacaq dep birinci tüşünesiz? qoyğan insanların, teklif etecek insanlarından bağlı endi körüne onıñ pozitsiyası. Ekinciden, Amerikada mında Rossiyadaki ya Ukrainadaki kibi degil, saylanmazdan evel çoq gürüldemedi, a soñ, a u nas deyler anekdotta, ay yahşı aytmacam, Patlamasa da Biz añladıq, Ahtem ağa. Vot, yoq, anda başqa pozitsiya. Anda aytıldım, endi olar bu pozitsiyalarınen çıqtılarmı, saylavları yuttılarmı, endi bunı ögüni biz, men bellesem, bizge yardımcı olacaqlar. Amma ep ta bir de onı bizden bağlı olacaq, ne qadar biz davranacamız. Bizden degenimiz, qırımtatarlardan degil, sağ olsunlar, olar altı seneden soñ asıl da küreşini toqtatmadılar. Bu yañı prezidentten, yañı ükümetten bağlı olacaq. Amma men bellesem, biz taparıq böyle bir mehanizmalar olarğa basıp turmaq. Nasıl mehanizmalar ola bile? Nasıl mehanizmalar? Bizim avtoritetimiz mında, Allağa şükür. Milletin ürmeti Ukrainada, Allağa şükür, pek öksek derecece. Siyasiy küçler bizim artımızdan turğan ya, ya da biznen beraber olğan siyasiy küçlerniñ de quveti çoq. Ve Men bellesem, bu opponentlerimiz de bunı añlay ve dostlarımız da bunı añlay. Ümüt etemiz. Çoq sağ oluñız, Ahtem ağa, biz ile bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. İşleriñizde muvafaqiyetler, Ahtem Çiygoz, Milliy Meclis reisi. Bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem. Bir qaç daqqadan soñra sizlerni Zaman informatsion programması ile meslekdeşim Reniya Seytumerova selâmlaycaqtır. Soñki ve eñ aktual haberlerni ukrain tilinde seyir etmege unutmañız. Soñra bu studiyada körüşkence.